belai khena hambai Tripuri khorang nai tongnai joto tahukte bukhsrokno tahukte bukhsrok miapro bo ang saka sini YouTube channel Tripuri khorang miapro si disable ang tongmani miapro si enable ang itongo hanai angkhe aro te video kaisa jeng rei rekha sabo tomo bopte haike naroni nangmani rok problem rok sengno share khlaina bagai angkhe narok ni musukmani rok bopti hai rok narok nangmani video rok bopti hai narok bopti tutorial rok mana musong miapro seng sengkha angkhe aro jagao seng news seminia seng apta tutorial rok bo sanamnai sanamai no tongo age bo sanamkha tabo hain sanamin tongo khapani tahute busrok miapro seng question khlaimani bisingo comment jeng kai thamta buksak jora mankha khorpeila or kha charisma debarma brother nini contact number yui de mano ano au manai charisma roita mano phia ba u jagwa ang jorino tabuk rei rekha hangke abato public joto nugnai abni bagai ang oro contact number rei runan kisa kosunang jago nang digital Tripura ni Facebook page o thangai aro message khalai ang nono aro ani contact number rei dowana okay temasa Tripuri hukumu channel botam suika ani channel nobo kisa subscribe khlai ready dara au manani ni channel ang already no subscribe khlai ka nang thangkhe naidi ang no phunuga no aro tongoi no nini channel no ang iko already subscribe khlai ka nini 10 subscribe tongmani bell akon rugui ang 11 sunamai rekha ang kaisa chima no kaisa no rekha okay te kaisa asa siminya te kaisa hangke last Kokborok love story YouTube channel Kokborok love te kaisa hangke Kokborok love story botam suika YouTube channel no bahai ke monetization khlainai kisa sake hamnai au bahai ke monetization khlainai aboto ang sanai no aboni next video ni next yagulo no ang abono khlainai ang no phonogoi rei rwana computer by ke abo bobte ke monetize khlainai hingke aro creator studio habi kha hangke no computer by hingke aro PC by tabu by PC by khlai bote khlaina kisa phonogoi rei rwana aboni yagolo mobile by khlainai rong no mobile by kisa phonogoi rei nai pela sekang monetization ngani bagai jotoni sign nangkok mani ke abokai digital Tripura make India ni channel abona monetization khlainani bagai review rei rekha borok tam sanai di oro borok 4000 watch time borok nango and oro 3354 watch time siminse engke subscriber ngage borok tam sa 1000 nango engke a jago subscribe la ani like 2092 engke abo ang oro khlaikan next ruin ni address rok marna abo ang test tai tongnai phunongnen bage mo khlai pia ba PC by ke abo opti hai pia mobile bank ke abo opti haya mobile bank ke ang aboni next video no ang no khlai phunugana abo bopti hai khlai ma khlainai monetization no bopte ke mobile bank khlainai desktop screen of tongoi in desktop screen nawi abono ang phunugoi rei rwana okay teibo tei nai tonai tahu buhu robo ang hain sanamo sungo norok bahai no noroni nangmani video rok jungno saikna ready bob teken rok nang tam khaina nang abdrono saikna ready tolani comment box oro norok text khlai sadi norok no jeng jesek man sa reply ranai tei aboni sakau video bos namani bagai jeng sai toknai asugno tini bagai engke tei Kokborok love story ni bagai mobile by khlai desktop screen no khetilangai bapti ke monetization khlainai abono ang phunungnai aboni next video kisan naidi tei bahai nangja khatini ni o video kisa khairogoi nero comment box comment khaidi tahukte bukhusong abono tui no hai tamo khlaiman nailei firana salai firana asuna jotono hambai kaham tongdi
যতননো খুলুমফা হামবাই Belaikena hambai Tripuri khorang nai tong nai ta khukte bukuk sono sini channel ta u bonnorok subscribe khlaya khong khang ke dak tino subscribe khlai di joton se sekang video norok nugna bagi aboni bagi ta ma khlai video ni tola norok nugo yagra phai sing subscribe ni suija kasak khlai abona click khlai di click khlai mani loge loge no kaisa bell hai khlai nugjaga na nukjaka a bell click khlai re click khlai re kha ke sing video upload khlai mani loge loge no norok video nugana joton sai sekang nugana aboni bagi belakeno hambai nai tong di